Belbari RD block bai khopjak Rohatra Nagar village, PO Champok Nagar, Jirania PS ni bisingo tongma Brajabasi to Sombochoron thangmani lama belaino hamya. Swnamjakya wani jaijor no khobwi thanglaisu khainani lama. Haini bagwino watwi jora khe thanglaisu khaimanya, obotwino mangpili kasui phaikha chasalo. Kha dolaijak amchaini lukurok haste haphangno koikha Sombochoron ni kamini bororok dakti dakti khe no borokni o jwngjalno srai srai khairwnani bagwi. Nai naidi dadak sidak mangpili. Norok tini tamni bagwi oro kuthum laikha amse sakni? O lamani bagwi chwng sujug subida naio ba kaham khaina nogo bos kabal khainani bagwi chwng oro kuthum laio. Hinkhe lama, school lama, school satro satri rok thangmaya, bazar hati bo wngnani maya, horo phaio, salo thango, bazar wngnai rok to sodai khainai rok to horo bo himma himo, hwnkhe yang twi himnai kono sojog sujog kwrwi. Hinkhe a himtani baksa kwlai baio, baksa potir por wng thang baio. Hinkhe a lamano chwng tabuk panchayat o bai application rwkha, block o thangwi application rwkha, meeting misil pura bo chwng application swi montri rokno ribaikha, neta peta rokno. Kunu khus pata nai, khus pata kwrwi. Aboni bagwi kunu bebostha kwrwi. Kokjak hinwi kalbar. Hinkhe waisa phaisa phaisa ong sinai. Ni koi mas ni pore wngnai hinkhe uko tabuk 2 bosor wng tongkha. Tabuk o lama hai hai wng tongkha. Hinkhe oboni bagwi chwng tabuk protibad khaio. Oboni bagwi bebostha kaham khe rwna wngthong, bos kabal khaina wngthong. Wng sinai hinwi o kaham khe swnam painai hinwi sanai khe abo sabo sa? Panchayat secretary rok sapaio abo. Hinkhe norok joma rwmale bwswk rok balukha? 2 bosor, 3 bosor wngkhna somo bono. Samani khe to 2 bosor kakha. Hinkhe tabuk je kwtal khai TTADC hapang rogo kunu zonal sub zonal rogo kunu thangwi mada malai khe ba koimung belai rok da darkha? Saklai bai khe abo bebak no paisogwi. Meeting misil rogo bebak thang sai bai khe abo ponto kunu bebostha kwrwi tabuk. Hinkhe tabuk teisa kwtal khai norok o bosorni rogo twra thangkha ba mwda malaikha o je lamani twi o bridge mana bagwi? Kalbar kokjak hinwi chwng kwtal khai rwjak philiya ta. Rwjak philiya ta abo. Kwtal bolte to rwkha rwya tongya, ponchayat jora chwng kagoj pathokjak tongo, kintu ponchayat ni borok sao chwngno jokhon kokjak hwnkha khe bo chwng haiphano bini bagwi taisa kwtal babe tai thangliya. Phaikha ba jokhon phaisitwng, phaikha na hinwi no chwng khlailiya. Omswk jora kheno chwng bathagwi o samungno yakarwi tonkha. Tabuk ponchayat chwng chwngno kok rwmani bisingtwi chwng abono no manan hinwi asai tongmani phailiya hwnkha khe chwng hakheno bathakjak tongjakha. Er poreo naisingmang naisingmang tabuk poito phaiya wngwi chwng tabuk media bwskango chwng ma bachakha. Hwnkhe yango je lama tongmani yang je kami o bwswk wngkha poribar rok tongna? Poribar chini oro tongo dorono 40 khe 45 ni bisingo tongo. 45 poribar minimum hwnkhe chwng bo to tabuk bo Sombochoron to chini Kasi Das bai Bolom Thakur laisui tongmani. Plus o lama chini ekdom phano bipran tongwi tongkha. Jemon chwng simiya oro himnani, chini oro himnai tongo, student tongo, chwrai khonai porinai bura burichwk tongo, bazaro laisunani, ration laisunani, chini joto kisu nangkukmani manwi tubunani hinkhe chini o lama se. O lama sara chini manwi khwnwi tubunani kunu subida kwrwi wngwi thango. Hwnkhe chwng judi no o lamano yakarwi judi onyo twi thangnani kwlai kha hwnkhe chini onek digi twi gurinani lama phaio, aboni bagwi chwng obono subida chwngno obono swlam rwnang thung. Hwnkhe norokni manthai sudu lama simingno nakhe tei kunu onyo tu tong? Tai kaisa tongo, Jompui lama bai Borjabasi lama. Abo bo tabuk watwi pantwi kwrwi wngse tongo, gari gura thang tongo, watwi phuru hwnkhe yasku jora harpek. Gari gura thangmaya, baksa baksa gari kwlwgwi horsa rok hornwi rok thwima tongbai oro. Aswk obostha o lama. Hwnkhe aboni bagwi kunu uddog naiya sorkar. Hwnkhe chwng uyang twi guri thana bo tei kaisa lama tong morom sodro bai tabuk chini o somchwla lama o songkhaimani. Abo kipar gari bai ha rohor bai bwrwichwk burani buwa khe kahai wng tongbai kha, khiyang biyang, khiyang biyang, khiyang biyang khe. Puro kaham khe gari ni rod romwi thaya khe bokhorok bono tang charwi ri sinai abra. Aswk obostha wng tongkha o lama rok. Tasu jor to sini nangmani borok to sobse lama, sobse main to nango, lama nango, twi nango, khe norokni tabuk main sodosyo tamo, tamo nang? Chini main sodosyo hwnkhe obono chwng naio, lama chwngno kaham khe rwnang thung, hwnkhe plus chini je lama subida hwnwi naimani bisingtwi chwng to saka tabuk chini Sombu Choron to Kashi Das ba nini Bolom Thakur, obo chwng lai sulai tongmani o lamano chwng kaham naio. Plus oboni bisingo chwng muka Borjobasi to chini Sombu Choron. Omo chwngno pitch, agi to pitch tongo. Pitch ni bisingo tabuk to pitch ni kunu markha se kwrwi kha. Oko tabuk tamo hinai kacha lama se wng thang sio. Hwnkhe o lamano bo chwngno kaham khe rwnani wng thung. Hwnkhe chwng tabuk maisingo simi se motamuti choli mano. Maisingo phano se tamo hinai kunu jaga hakor, kunu jaga oko bike rok phano accident wngwi mano, kunu jaga thutai phano kwlai mano. Tang khe chwngno abono bo clear khlai rwnang thung. Tei kaisa chwng agini simi sawi bo tongo, chini Mompho to Sombu Choron lama, obo agi bo khlaijak kha, tabuk bo khlai tongo, hai phano o agami bosor thanai bosoro chini oro phol bagano oko bo tamo hinai tarwi borok bondo khlai rwkha, abono bo rosai rwui chwngno subida khlai rwnang thung. Hwnkhe nokni tamo naharmung sudu lama simi kaham Sudu lama simi. Tabuk to motamuti o twi hinma jaga rogo bo twi rok bo motamuti phalai phaikha. Phaiya wngya, tang khe tabuk bo khlai tongo, twi khe running o choli tongo, plus tabuk lamani osubida, kintu watwi phaikha hwnkhe chini o lama rok teibo osubida wng thangnai, chwng watwi ha kwran sasakno chwng lamano naimani. Hwnkhe norok hwnkhe tabuk je obo himmani yang tini himwi tongo, tabuk bridge nang tongo abo hai da? Chwng obo khe to nangsugwi tongo, obo ek number o tongo. Chini o lama je tabuk chwng sanlai tongmani obo ek number o tongo. Hwnkhe dui number hwnkhe chini Bolom Thakur bai obo wngkha Borjobasi bai Mompho no chwngno supply rwnang thung. So thanani osubida wngkha, o lamani bagwino chwng o lama swnamnani bagwi, lama swnamnani bagwi wngthung. Hwnkhe yango koi poribar tong norok? Chini oro 45 poribar wngnani. Hwnkhe nokni tabuk naimung tamo? Lamani bagwi naio, lama kaham bagwi, lama hamkrai wngnani bagwi, chini lama kaham khai himnani bagwi obono naikha. O lama sini kaham khai ri rwkha hwnkhe sorkar rok chwngno. Chwng omo hai kheno chajago, watwi jora rogo bo lai maya, thang maya, himwi maya, kwlaio chwrai rok school phaikha hwnkhe school thang maya rok wngta. Hwnkhe norokni tamo naimung sudu lama simi wngta na? Lama simi no.